kosto khe tong se. Hei ma, bahcha gadi, bahcha gadi. Nai gadi ma, Isor ba ri phai ta chung no. Kaham, kaham se. Isor pho se no ba, khato sa khe no ri phai jam se, kroi jora wo. Phai di, mano phalai se phai di. Mai rao muithor pai na gra na. Ma hapsa de phai di, phai di. Nsa kaha lamo. Kota saka je pau thani sa tu ke di. Mairok mui thopai phi sa se mairok kho. Tabo bo te khe hoi tini se. Eke phasi ta khe ta pa aro la nung pai spai pai khui nai si ta. Thana phai no sino. Amo, chung no juge da la mui ri khe ma ba sa phi. Siya ko, su khe to de ma ta sa di beng khna ni se. Jadu da. Ang phru khe to de, bo di ma le, jodi jadu ong khe, chung le khna mai thang ni se. Bo mui thong kaya ma na se kha cha ma tongmo ro, si thang khe ma phai ni se. Phru khe to de bo di ma ro. Tini bora phapai se, ma se no manoi rao pai tei, ma bo kre kha manoi rao pho. Tini bo pha se. Ai, sa pha sa, edi do. Monti khlai bo he gabla rao. Monti khlai mi, bo mok rao gabla rao. Nung de songphi tong, ang se songnai klái mle. Ang se paiphi mai ya kho bo taoh pho. Nung le mtui mi rang mai ya bo asa gabla doctor pai tong mi. Nung brekhe pai mai nai he? Nung aji bo juga mo tong, sa sa rao nung ye. O sang pai mi ang bai phi mi hingphi tong kho. Aching sia bung aji mo tong di khe. Kau mjang mjang ta sa di. Buktui kla rang ri ye, buktui bekhe pai tong mi sa di. Taoh pho pai tui phai nang kha. Buktui kla rang ri ya khe pai, pai ri tui mi sa di ko. Hei, nung ma kau sa bo he? Sa sa no ka phai le sia. Riste no mai phi ou. Bihih bsa ma, ma bsa ma se ma bo sia. Ma pai phi ni ti ang pho. Muitho pha ma no pai jana. Nung muithung phaimo bai le ba khe le paimai nai le nung pho. Abo nung para berai berai muithung pha ong himo. Muithung se phai ya nung. Abo nini mui se pha tong nung. Nung nana khe pi tongo he? Mui nani ha? Ta tang sa de. Nung no ba bo bo spo pai ri ming se som le. Nung no bo sa le muithung phai pai mui hing ye koi ba sa de. Ehe, nung muithung pai ye. Muithung phai ye bo asa pai mi ya nung apho si yo bo le. Sa di, phut khe taoh wa. Sa di khe. O, ar de. Akhe juda lamai tong khe ba chung ba taoh ba. Wana na sinai ya li te ba. Ong ya, bo se, te se bai khe bo se phai ye. Chungthai! Mui nani ha? Mairung mairung phamo ta khe gabla se phakho busi yo. No ma paimo le kroi, phani ma srang ou. Amo, manu babu jadun kau rao sam te le mai mai no mai ya se. Bogo pitha. A kar se kho kho khna thai, khunju khna thai, kau ha ya khe saphi tong khe bo khe sa dei tha la ang pho. Te mai de mai no mai ya si ya. Skang di phi jana la te ba chung ba. Mai cho mui cho khe. Ni no sa le kra na. Hindi, te le mai si ya. Hindi, hindi. Bai khona de ro, me khe bai khona de. Ta tong de. Bai khona de, ma tong ya ro, thane. Thane. Mui nani bo no. Abo se juga juga mo phachar bsa khe pi tong kho. Nono sabo de jadu mai tho to khna le. Ma hing yo. Buktui ni jadu jadu abo. Ko, rang kho abo se mai ya le ko to le. Bing no phil phi se ro. Phil phil ye. Abo akhe pha tong bo no, no akhe abo rao paimai tong ou. Abo no, buktui muithung pai yo no akhe rao paimai tong nai hala. Talingmo se. Ro sa no phil phi tong ou. Nai kano tini bo no. Mui nani ha? Sa no no bini khlai phi tong kho. Nung no no ka ne phikar nung no. Ka pha ka ni no pho te chung pha. Nung de bro sa no kho kha tong nai he. Phai de ma ting, ta tong da abo mma bai, mma bai tong khe mma ding nai. Nung di khe aro nung bro bai ting tu ya. Ni ba te. Ya bo bro ba. Amo chung ba ro de tong na hala te nouh thanng ya de, hindi nouh wo. Bro wo, buktui nouh wo. Ara sum phalu sui chari bro khe te thang bi te bini nouh wo, kaya bini nouh wo. Bi te te bini nouh wo. Hing khe, ni chuchu song khaoh se thanng tonglai sna. Bro wo, mchoi tong khe se, mchoi ba hamya no thepe bi thanng ro no, mtai sa thanng ro no bung ba. Nung no ba tini ensa pho mpha rao nung ro khe ba. Hing khe jang bu the, jang bu the khe mtui tha nai te. Si ya pho, mtui tong nai, mtui chá nai. Aini kpal se hamya se. Nung phai na khe phai ye kosto mai tong si ang se yo. Wa mo, ano phai se la phai si. Nung phai la phai kha le taoh pho thanng wo ne. Tongmai si ya ne. Ang le si ou, bodei khe phainai hing no, nung no mthaohjagmo se. Nung bo kau khna phai khe ba. Kosto mai tong khna le taoh ba. Arphuh le pau mai ya khou nung no. Nung ba no reingsa khe ba, la phai di hing ye. Ang le phai ha nung la ni bo ye. Phai di thani khe, ang la se baro tongmai ya. Amo, nung bo naising di. Nung tang khe asba bai tong. Mami. Mami. Nung ba jat ma. Mami. Nung ba chuchoi bai se bi tham le. Hing khe ba ang pho ma kaphi ya de. Mate imang nung de? Imang nung no. Pura short film chung ha le kanai se. Jadu bai mui. Imang nung se, boimani no ano bera khe ang mang nai. Abo le imang bo se, mo thangmo la khe mungha bo kroi, muithong phaimo, jadu rama bimo mungha bo ya, abo le imang bo se. Kutui no nang kha khe bera phi tini. Ni phai di no sing se, mai sa le na. Kroi ja ba, bo dei khe rao pho nuh ja ha na.